Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben iç mimar Kader Türüdü. Bugün sizlerle bir balkon düzenleme videosu çekeceğiz. Gelin birlikte balkonuma neler yapıyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi önce şu köşeye bir çiçeklik getireceğim. Gelin birlikte getirelim. Yere bırakabiliriz. Arkadaşlar şeye bakmayın. Çok hafifler gerçekten. O yüzden çok rahat bir şekilde taşıyabiliyorum. Şöyle koyayım. Dediğim gibi arkadaşlar ürünler gerçekten çok hafif. Birkaç tane buraya bakmıştım. Aşağıda da bizim kelebek mobilya var. Baktım oraya ama istediğim gibi bulamadım. Çok ağırdı. Ölçüsü de çok büyüktü. Ben de bunu kız kardeşim kendisine bakarken bana da fotoğraf attı. Aa dedim çok güzelmiş. Ölçüsü nasıl? Ölçüsü de çok iyi. Hafifliği çok iyi falan derken tamam dedim al dedim. Aldıkları 2 gün sonra zaten hemen getirdiler. Evet böyle minderlerimiz var. Minderler şimdi burası hem çok tozlu hem de yağmurlara karşı Ikea'dan da örtü aldım. Onu da göstereceğim size. Akşamları toplayıp örteceğim. Sabahleyin tekrar açacağım burayı. İşte bu kadar. Şimdi bir de aldığım alışverişleri de göstereyim size. Evet şimdi Zara'dan aldıklarımıza bakalım. Evet şimdi aldığımız şeylere bakalım. Bunlar yastık kılıfları. Kendi yastık kılıfları var ama bunları çok sevmedim. O yüzden böyle bir renk atmak istedim. Ay makas getirsem iyi olacak. Makas alıp geliyorum. Evet. Makas bulamadım. Eve 2 tane 3 tane makas var ama bulamadım. Peradan saklayacağız diye. Şöyle keselim onları. Arkadaşlar biz buraya taşınalı 3 ay oldu ama tabii ben hava kışı olduğu için tabii ki de burada bir şey yapmak istemedim. Şimdi artık havada güzelleşti ve birden biliyorsunuz yaz geldi. Öyle de olunca dedim ki balkonu yapayım ve keyifli oturalım. Zaten burası çok güneş alan bir yer olduğu için muhtemelen sürekli oturamayacağız sıcakta. Öyle gözüküyor. Akşamları falan gibi gözüküyor. Yani bu yastıklar çok sert. Zara'da kılıfı çok dar yapmış. Ağzına. Evet. Bir tanesi hazır. Şöyle koyayım hemen buraya. Evet. Evet arkadaşlar şöyle küçük 2 tane yastık aldım buraya. Bir de bir tane de şöyle beyaz renk olsun istedim. Şunu da aldım. Bakacağım eğer güzel olursa kullanacağım. Güzel olmazsa da yatak odasına da biliyorsunuz benim çok fazla yastıklarım var. Eğer ki Tadilat Vlog Part 2'yi izlediyseniz evin bitmiş hali var orada. Şöyle bu boy yastığım yoktu evde. O yüzden oradan bir tane de yastık aldım. Pıt pıt. Evet.
Şöyle. Nasıl oldu sizce? Biraz küçülttü gibi burayı bu. Belki bunu burada kullanmam. Ya da şunları böyle yine de küçültüyor. Yani bu buraya fazla oldu. Benim bunu yatak odasında kullanmam gerekiyor olacak. Evet, bir de şöyle bir yeşil renkte hani akşam serin olur diye bir koltuk şalı aldım. Rengi inanılmaz tatlı bu arada. Böyle mint yeşili gibi. Şöyle göstereyim. Onu da şöyle koyabiliriz. Ama bunu buradan alacağım ya. Çok hoşuma gitmedi bu. Başka bir de şöyle yeşil bejli bir runner aldım. Ay runner diyorum. Amerikan servis aldım. Yani masa çok küçük ama 2 kişi burada kahvaltı yapabiliriz diye böyle bir şey aldım. Ve yine böyle yeşillerle uyumlu olsun. Ben çok severim böyle sofra hazırlamayı, kahvaltı hazırlamayı. Yeşil kupalar aldım. Ama tabii bunlardan çok almadım çünkü benim o kadar çok tabak çanağım var ki çok fazla alıp yer tutmak istedim. Sadece balkonda bir şeyler yemek istediğimiz zaman çıkarabileceğim şekilde aldım. Böyle kaseleri de vardı. Şöyle servisleri vardı. Yani hani bol vesaire yaparım diye kahvaltı için bunu öyle planladım. Böyle servis ve kupası. Evet, şöyle bir hazır servis sunum şeylerini almışken de bir şöyle hazırlayayım istedim. Şöyle güzel oldu. Biraz süsleyeyim ben burayı. Şeyler getireyim. Ben mumları çok seviyorum. Bunu akşam yemeklerinde falan da çok güzel oluyor. Şu an çok aşırı güneş var burada böyle akşamüstü. Güneybatı cephe burası. O yüzden bütün güneşi alıyoruz. Gözlüklerimi de ondan çıkaramıyorum. Kusura bakmayın. Evet. Böyle bir sunum olabilir bence. Evet arkadaşlar, son olarak da şöyle bir gazlı şömine aldım. 2 gün önce sipariş verdim. Bugün geldi. Yani çok inanılmaz hızlı oldu. Nasıl yakılıyor hemen anlatayım size. Maksimum bir karton bardak yakıt doldurun diyor. Yani yaklaşık 160 ml'miş. Daha fazla yakıt koymanız kazanda taşmaya neden olur ve yangın tehlikesi oluşturur demiş. Yakıt haznesini ürün üzerine montaj yapmadan dışarıda doldurarak haznenin tüm yüzeyini kontrol edin ve sızıntı olmadan emin olun. Daha sonra hazneyi ürün gövdesine yerleştirin. Şimdi bu söndürmesiymiş. Şimdi şöyle alayım mı şuradan? Evet. İşte bu arada kurulumu çok basit. Şöyle parçalar şeklinde gelmişti. Camlar şöyle çıkmadı. Buna çok rahat bir şekilde yani montajı falan çok kolay. Şöyle göstereyim. Ben çok fazla koymayacağım. Sadece hani göstermek için koyacağım. Çünkü şöyle bir şey varmış. Gaz bitmeden söndürmememiz gerekiyormuş. Evet. Şöyle. Ay, her yere döküldü. Aman Allah. Bunu tabii temizlememiz lazım. Buna bence huni lazım. Ben huni alayım. Çünkü çok tehlikeli böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi huni aldım. Bir huni yardımıyla bunu yapacağım. Biraz tehlikeli zaten.
şöyle. Bence yeterlidir. Çünkü dediğim gibi çok fazla şey yapmayı düşünmüyorum, yakmayı. Evet. Şimdi ben birazcık korktum. Şöyle hemen temizleyelim bunları. Alev almayalım burada. Kenarlarını da temizleyeyim. Evet. Şimdi şunları hemen çöpe atıyorum. Bir de şöyle bir şey yollamışlar. Hediye taş yollamışlar. Onu da koyayım. Güzel olur. Böyle kenarlarına. Bu arada biz videoyu çekerken gerçekten çok sıcaktı. Şu an güneş gitti. Güneş gittiği için de biraz soğuk oldu. Üşüdüm. Bu kadar yeter herhalde. Şöyle da koyalım. Bunlara gerek yok. Şimdi şunları götürüp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir şey. Uzun uçlu bir şey gerekli aslında. Yakıcı çakmaklar var ya. Ay elim yandı. Rüzgarda şöyle tutacağım. Yakamıyorum. Çünkü çok rüzgar var. Evet, yakamadım hala. Evet, rüzgardan şey yapamadım. Şöyle pipet vardı evde, kağıt. Onu denedim. Haydi bismillah. Neyse arkadaşlar, çok başaramadım bu işi. Gördüğünüz gibi pipet de söndü. Yani çok az bir şekilde yanıyor, böyle gözükmüyor gibi, anlamadım. Belki de gazı çok az koyduğum için de olmuş olabilir ya da birazdan alevlenecek de olabilir. Arkadaşlar bu da Ikea'dan aldığım düştü. Örtü. Koruyucu için. Bir de toplamayı göstereyim size. Her şeyi buraya toplayayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kapattık. Bunlar su geçirmez malzemeden yapıldığı için yağmur yağsa da örtülerimize, yastıklarımıza hiçbir şey olmayacak. Bu da benden size bir tüyo olmuş olsun. Evet arkadaşlar, benim balkon düzenleme videom bu kadardı. Zaten çok bir şey yapmadım. Hem balkon çok küçüktü hem de yapabileceklerim çok sınırlı, üstü açık vesaire vesaire. Buraya sadece bir oturma grubu aldım. Biraz işte yapay çiçeklerle renklendirdim. Masaya da şöyle bir etorgazla çalışan bir şömine aldım. Akşamları bence çok keyifli olabilir. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.